Sekarang saya lanjutkan kembali menggali sejarah adat Luak Nantigo dari Kato Pusako. Bab keempat, Dusun Tuo, iaitu Rajo Duo Selo. Sesudah berdiri rumah adat sebagai tempat memerintah Luak, kemudian untuk memimpin luak-luak di Dusun Tuo, ditunjuklah dua orang, iaitu 1. Sultan Paduka Basa Datuk Ketumanggungan dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang. Beliau-beliau itu adalah dua orang bersaudara, satu andih berlain ayah. Karena sebagai pimpinan, pemerintahan adat terdiri dari dua orang yang sama-sama pandai, sama-sama sati dan berilmu, dan dididik serta berguru kepada orang yang sama, iaitu 1. Indrasida Datuk Ceti Bilang Pandai, ayah mereka. 2. Sri Rajo Datuk Suri Dirajo. 3. Sangkalo Datuk Tan Tejo Gurhano. 4. Sari Alam Kuciang Siam Datuk Rajo Alam Sati. 5. Sari Dunia Kambang Hutan Datuk Rajo Alang Gumantina Sati. 6. Indojati Harimau Canba Datuk Maharajo Sati. 7. Reno Sida Anjuang Mualim Datuk Rajo Mentari. Kemudian, Sultan Paduka Basa Datuk Ketumanggungan dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang diberi nama sebutan Rajo Duo Selo. Maksudnya, Rajo adalah pimpinan, Duo adalah dua orang, Selo adalah kedudukan, diambil dari kata sila atau duduk bersila. Rajo Duo Selo adalah pimpinan dua orang berkedudukan. Rajo Duo Selo inilah yang akan memimpin luak-luak dalam memimpin setiap ada perundingan dan permufakatan yang menyangkut dalam soal adat dan peraturan ketentuan adat yang dibuat. Kemudian, untuk menceritakan kembali mengenai pembuatan rumah adat, mulai dari pemikiran dari Sultan Paduka Basa Datuk Ketumanggungan bersama Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang sampai kepada sudah menjadi pemerintahan dan memilih dan menunjuk Sultan Paduka Basa Datuk Ketumanggungan bersama Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang disebut dengan Rajo Duo Selo sebagai pucuk pimpinan tertinggi Pasumayam Dusun Tuo. Kemudian dipersingkat kata-katanya, dan kata-kata itu merupakan kata pusako perjalanan sejarah adat. Kemudian kata-kata itu dijadikan kata pusako adat. Pertama, Sultan Paduka Basa Datuk Ketumanggungan. Kedua, Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang. Nantakito dari dahulu, nantakilan dalam mimpi, nantanie di dalam hati, nantaangan dalam kiro-kiro. Membuat pasumayam rumah adat, nan bapusek di Dusun Tuo. Panarui pasumayam Koto Batu, memulai luak nan tuo, menuju luak nan tigo. Bayo-iyo nanjo tuan, Warmadewa Datuk Bandaro Kayo, Sarato Indah Sudah Datuk Maharajo Basa. Ba andai-andai nanjo adik, Kalap Dunia Datuk Seri Marajo Nego-Nego. Ba bincang-bincang nanjo ayah, Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai. Pituah dibari urang nan tuo, Sri Rajo Datuk Suri Dirajo. Bajalan banan tuo, balaye banan kodo. Barundiang jo babincang, di balai-balai dan saruang, baatukkan langit, badindiangkan angin, balantaikan batu, di batu dan tigo Dusun Tuo. Allah dipikir masak-masak, Allah diolah bolak-balik,
Allah dikaji untung rugi, Allah ditimbang elok buruk. Nan kusui diselesaikan, nan koruh dijonihkan, nan lobih dikurangi, nan balambuang disusuki, nan sayui dibilaikan, nan singke diulihkan, nan panjang dikorekkan, nan senjang ditopekkan. Pikir palito hati, manuang hulu bicara, nonang seribu aka, dek sabah bono nan tibo. Niat lai samu kanan elok, pikir lai samu kanan bana, muka suit lai samu kanan bayi, pikir jo hati lai sapilin. Kalau kahilie lah sarang kue dayung, kalau kemudian lah saontak galah. Kalau picak lah boleh dilayangkan, kalau bulik lah boleh digolongkan. Nan picak dilayangkan kapado, membuat pasumayam rumah adat nan bapusek di dusun tuo. Nan bulik digolongkan kapado, Sultan Paduka Basa Datuek Ketumanggungan, Saroto Jatang Sultan Balun Datuek Parapati dan Sabatang, nan disabui Rajo Duo Selo. Alas sau kueh jo sajangko, alas sah paham sapandape. Mendirikan pasumayam rumah adat banamo dusun tuo. Dimulai jo pengapiangan sebuah batu, batu dikopiang 3 bagian. Nan indak taputui cie jo nan lain, nan bamukasui jo bak makna. Babagi indak bacorai, searah balain lobuh. Babedo dalam langkah, basatu dalam niat. Maingek balik luak nan 3, nan dimulai di puncak Gunung Merapi, nan ditagihkan di lingkung padang Panarian, nan diingat di dusun tuo, nan dilakukan Datuek nombor 3, Warma Dewa Datuek Bandaro Kayu, Sultan Paduka Basa Datuek Ketumanggungan, Jatang Sultan Balun Datuek Parapati dan Sabatang. Di balai-balai dan saruang, baatukkan langit badindiangkan angin, balantaikan batu di batu dan 3. Itulah Rajo Duo Selo. Nanti akan dilanjutkan dengan memerintah adat bersama. Terima kasih.